Isehken kami puji-puji pengataken bujur kami ku adepen-adepenNdu, Dibata kami si Mada Kuasa. I bas paksa enda, Tuhan, reh kami ngataken bujur man baNdu. Kami anak-anakNdu si enggo banci pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, lako banci mabai PJJ i bas berngi enda. Kami anak-anakNdu, PJJ sektor 12 si jadi tuan rumah, bage pe serayan Tuhan, pandita kami, anak-anak Tuhan si ikut buat bagin, kerina enda ngataken bujur ku adepen Tuhan, erkiteken Tuhan si mereken gegeh kepentaren man kami. Tuhan, isik nari ate kami ngorati sada bagin isi Pustaka Si Badia. Ngarap kami, Tuhan, kuasa KesahNdu Si Badia mereken kepentaren man kami. Gelah tuhu-tuhu, Tuhan, arah kai kari si ipelajari kami, arah kai si icakapken kami i bas PJJ enda, tole nambahi penangkan kami kerna sura-sura Tuhan. Tuhan si mperdauh kerina kuasa-kuasa si la ngena ate Tuhan. Lalu bage, Tuhan, nana nari kebaktin kami seh ku pendungina kari, erdalan ku pudi, terpuji ermulia gelar Tuhan. Endap kami ras pertoton kami, Tuhan, ibenaken kami kebaktin kami enda. I bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan ras Penebus dosa kami. Amin. Senina ras turang, si jadi ogen man banta i bas wari enda, i bas berngi enda, e me Keluaran 15 ayat 1 seh 13, alu tema gegeh Tuhan nenggu-nenggu bangsaNa, enggo banci ibacaken kam pertua kami. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas PJJ-nta i berngi enda ibuat i bas kitab Keluaran 15 ayat 11, 13. Enda mari ras-ras kita nengkehkenca, aku macakenca. Keluaran 15 ayat 11 seh 13, katana bagenda. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si bahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu, alu gegehNdu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Tereng jenda me Kata Dibata si jadi renungenta i bas PJJ-nta i bas wari enda. Jadi bagi semalna enda sope lenga kari ituriken panderitanta, enda ituriken kami sitik, asa gegeh ras ngasupen kami. Jadi senina dingen turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi tema man banta e me gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas bimbingenta i bas wari enda, enda lit dua. Jadi si man ikutenta. Si pertama lebe kita ercakap e me i bas bimbingenta kerna hari kemerdekanta. Enda menyambut hari kemerdekaan si bakal ilaksanaken di tengah-tengah gerejanta. Jadi jenda adi ercakap kita kerna kemerdekaan bangsanta, memang yakin ras percaya kita labo lit gegehta. I ja kita hanya melawan tentara hanya dengan bambu runcing, tapi kita banci merdeka. Tentu i bas si e senina dingen turang, yakin kita bahwa labo gegehta, tapi gegeh Tuhan si nampati kita kerina. Enda lebe si pertama, si peduaken, i bas ogenta ndai e me i bas kitab Keluaran. I ja bangsa Israel berusaha ndarat i taneh Mesir nari. Melala kal tantangen si ihadapi bangsa Israel enda. Terkhusus i bas bena-benana ndarat nari pe, enda lit piga-piga kali bahan tanda sengget gelah bangsa Israel enda ipedarat. Tapi raja Mesir la bertahan. I jenda teridah maka tuhu-tuhu kekuasaan Tuhan si erdahin maka kalak Israel enda ngasup. Jadi si enda senina dingen turang, kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari i bas kita PJJ wari sendah, siban sada kunci i bas kegeluhenta maka labo ganjangen gegeh asa gegeh kuasa Tuhan. Enda me ia perlu sirenung-renungken, sebab bagi kataku ndai, adi sitarik ku bas kegeluhenta setep-tep wari, uga kin nge enda kita mengimplementasiken kuasa Tuhan i bas kegeluhenta. Artina kai? I bas ogenta ndai teridah maka kuasa Tuhan enda banci menyelesaiken masalah si la banci terdungi kita alu gegehta. Em luar biasana. Si lanai mampu kita alu gegehta banci selesai alu kuasa Tuhan. Jadi enda me ia hebatna kuasa Tuhan adi sipakeken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Terkhusus ndai bangsa Israel si 430 tahun itahan taneh Mesir bagi dekahna. Jadi siori tore kerna kitab Keluaran enda maka proses perjalanan keluar seh ku taneh Kanaan enda melulu kal sidah gegeh kuasa Tuhan. Sabap tantangen percobaan seh kal buena jenda ialami Musa, ia bas ia mimpin bangsa Israel enda. Jadi enda sibahan jadi renung-renungen bas jabu-jabuta sekalak-sekalak, maka kepeken gegeh si harus sipakeken bas kegeluhenta e me gegeh Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. Terkhusus sidah i bas paksa situasi si genduari enda, i bas penyakit si sangana ndempar tengah-tengah kegeluhen, bage pe ku tengah-tengah bangsanta. Kita harus ernalem man Tuhan. Cuman e gegehta. Sabap lanai kita ngasup secara doni, vaksin pe untuk pengobatan langa sitemuken. E maka mari ersada kita, ertoto kita. Terkhusus man banta kerina i bas perpulungen Runggun Ketaren enda. Gelah muat bagin kita i bas makeken gegeh Tuhan guna mulahi kita i bas pinakit si lit tengah-tengah bangsa, bage pe daerahta enda senduari. Jadi enda me kami sitik, intina kal maka ula kita lepas i bas kuasa-kuasa Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhenta setep-tep wari. Enda me sitik turiken kami, Tuhan si masu-masu kata enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya. Bujur man banta kerinana, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, i bas rumahta sekalak-sekalak nari, perpulungen Runggun Ketaren. Ngarap kami sehat-sehat kam kerina, kami jenda si radu ras pulung mejuah-juah ipasu-pasu Dibata, janah ngarap kami kam pe si rumah mejuah-juah sehat-sehat. Lang kurangi keriahen ukurta, kinirsadanta, amin i bas jabu-jabunta nari kita ersembah i bas perpulungen jabu-jabunta. Ngarap kami kam pe bas jabu-jabu, banci pulung kerinana radu ras kita i jenda arah media enda lako muji gelar Dibata. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, rikutken ndai teks si enggo ioge bahan perpulungen jabu-jabunta minggu enda, enda rikutken Kitab Keluaren bindu 15 ayat 11 seh 13 dalam konteks perayaan HUT kemerdekaan Republik Indonesia. Adina biasana ngerana kerna HUT RI enda, khusus kita Tanah Karo luar biasa ma bage pesta rakyat. Pesta rakyat, nungtung kerinana. La ngenca di hari H, tapi jauh sebelum se anak-anak sekolah enggo latihen, lit pertandingen, gerak jalan, panjat pinang, tah kai pe kerina. Pas hari H-na la ngenca upacara. Adina kin pengalamenta Kabanjahe enda, kuakap hampir kita metehsa ma bage. Kabanjahe pajaah padat kerinana, macet ku japa pe. Salah sada gambaren makana bagem keriahen ukurta, bagem semangatta i bas ngerayaken wari kemerdekaan e. Ada sukacita erkiteken enggo bebas merdeka kita. Ana secara kegeluhen perpulungen, kerina kita ngingetsa. Kita warga GBKP di 17 Agustus erbahan ibadah, kebaktin. Aminna la nterem si ibadah biasana, adina sinen kin jumlahna, la nterem erkiteken memang lit darat upacara ras debanna, la ngkurangi keriahenta. Makana sada penggejapen ngataken bujur man Dibata i bas perbahanenna si mbelin. Artina, banci sikataken e alasen, latar belakang engkai maka kita ngataken bujur man Dibata i bas setiap tanggal 17 Agustus. Rikutken situasi enda, perayaan HUT 75 tahun Republik Indonesia, ibabai kita i bas Kata Dibata berngi enda ndai, enggo ndai iogeken. Enda ende-enden kemenangen bangsa Israel si ipimpin Musa. Ngataken bujur man Tuhan, arah enda tangkas itungtungkenna keriahen ukurna, ikatakenna situasi ntah pe kecibal pusuhna. Ana ndai ayat 11 seh 13, banci sinen lit piga-piga hal i jenda. Musa ras bangsa Israel enda ncubaken nuriken arah penggejapenna, ise kin Dibata si sembahna e. Ibandingkenna, lit kin Dibata si deban bagi Dibata si sembah kita e? La lit. La lit tandingenna, bagem kira-kira. Allah kita luar biasa, bagem kira-kira pengakun penggejapen bangsa enda. Apai kin dibata-dibata si bali ras kam? Labo lit ise pe bagi kam badiana. Ini pengakuan iman enda, pengakuan iman si luar biasa i bas kalak Israel arah ende-enden enda. Perbahanenndu si mbelin si ibahanndu. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus arah ende-enden enda nuriken makana bangsa enda reh bagesna penandaina kerna Dibata. Ibandingkenna Dibata si mbaba ia ndarat i Mesir nari ras dibata-dibata kalak Mesir. Talu dibata kalak ah ndai, talu Firaun ras kerina kalak Mesir. Bangsa enda banci mentasi situasi si luar biasa. Ndai enggo singetken 430 tahun Israel i Mesir. Sidah uga perjuangan Musa menetapken ukur bangsa enda babana ndarat, uga ka menetapken ukur ntah pe mendesak Firaun, piga-piga kali tulah, Mara harus ibentasi. Seh berena ndarat tapi iayak-ayak kalak Mesir. Je si idah si peduaken, situasi bangsa enda. Anakin kita megati ngerana kerna waktu, lit waktu masa lampau, genduari ras akan datang. I jenda pengalaman Israel 430 tahun khususna i Mesir, masa lampau e pengalaman, uga ia i jah penindasen, kesengsaraan si inanamina bagem ia. I bas paksa genduari uga ngejapken pengawali Dibata, kuasa Dibata, dingen tandaina Dibata. Jadi, posisi kalak Israel pada waktu se, dia sudah di seberang Laut Merah. Ertina enda awal, igejap enda sebagai awal kebebasan dingen awal mengketi tanah perpadanan si enggo ipadanken Dibata man Abraham ras kesusurenna. Jadi, Laut Merah, seberangna masih di dalam penindasan, masih dalam kuasa Mesir, kenca enggo ngepar di seberang Laut Merah, ini adalah awal yang baru si katakenna i jenda ndai. Ipepinter kam tanndu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni. Megati ana ngerana kita kerna tangan, tangan kanan ningen e, kuasa ada di tangannya ningen e, bas tanna bagi kuasa e. Jadi bagem gambaren Musa ras kalak Israel, makana kuasa Dibata di tangan kanan Allah. I bas tan Dibata e me kuasa e. Pepinterndu tanndu si kemuhen, telen doni enda kerina tentara-tentara ndai. Pepinterndu tanndu si kemuhen, ngepar me kalak Israel, sebab danci mentas arah lau e, bagem iakukenna. Ana sioge Keluaran 14 ayat 21 ras 26, icidahken i je, isuruh Dibata Musa guna ngelakoken si enda. Bagin masa kini em si inanami dingen masa depan em si iarapken bangsa enda, Dibata me maba ia, negu-negu ia ku taneh si badia. Ngerana kita kerna negu-negu adalah satu situasi perdalanan si gedang. Biasana ise si negu? Tentuna biasana si negu e si megegeh, ma bage? Si man tegun e, si lemah, si butuh pertolongan, si memang harus ditopang. Jadi arah enda kita ngejapken rikutken temata dingen ayat 13 enda, Tuhan negu-negu bangsana. I jenda ikataken, alu gegehndu itegu-tegundu ia ku taneh si badia. Berarti i je pengakun bangsa enda, Dibata me negu ia seh ku tujun i bas perdalanen e. Jadi, i bas perdalanen e igejapken bangsa enda, Dibata megegeh bangsa enda kote, tapi i bas situasi si bage tetap ia ibabai Dibata. Arah ayat 13 enda siidah, makana i bas perdalanen e, Dibata negu e, dua biak Dibata icidahken i jenda. Sada, kasih setia, erkiteken setia kam. Banci sibayangken, ana bas perdalanen temanta erdalan la setia. Kote nge ma bage. Lit kiniseran, lit perbeben, situasi si man hadapen la bagi ukur. Adi temanta la setia, tambah nge beratna. Tapi i jenda icidahken bahwa teman Israel e, Dibata e, setia. La tadingkenna ia seh ku tujun e. I bas kerina situasi Tuhan ada, Tuhan hadir. Amin la idah tan Dibata negu kita, termasuk bangsanta Indonesia enda. Sada penggejapen pengakun, Dibata me negu bangsa enda. Ana sikin siidah pengalaman negarata enda mulai tahun 1945, ana kin banci ikataken jatuh bangun, tantangan tidak hanya dari luar, di tengah-tengah bangsa enda pe terjadi pergolaken, ana sinen seh asa genduari dinamika perpolitiken Indonesia enda, yakin kita maka banci seh bagi wari si sendah bangsata enda amin melala tantangen, amin melala perbeben pemimpin-pemimpinta, tapi Dibata setia tetap negu-negu bangsa enda. Masu-masu pemimpinta e, maka bas proses pemilihan pemimpin megati kal kita iajuk. Pilihlah pemimpin si mbiar man Dibata. Gelah nggit ia iberena dirina selaku pemimpin, mbabai ia alu kebujuren Dibata. Em megati si himbau masyarakatta. Gelah berena dirina itegu Dibata. Ana la berena dirina tegu Dibata, banci labo ia ngasup negu alu bujur, adil ras benar. Endam si ituriken. Dibata setia. Ndai si kataken. Si negu e harus megegeh. 13 ndai, alu gegehndu itegundu ia. Jadi, em pengakun bangsa enda, tek pe kita bahwa kuasa Dibata si negu-negu bangsanta, si negu-negu pemimpinta kerinana, e maka megati si kataken dingen si totoken pemimpinta, pemerintahenta. Sebab ia mewakili Dibata secara bangsa, secara negara, mbabai bangsa enda gelah tetap bagi si ngena ate Dibata, seh ku tujun, seh ku tujun si niarapken i jenda. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, perpulungen kerina kita, sada penggejapen, sada pengakunta makana sebagai sada bangsa si beragama. Negara Indonesia terkenal adalah negara si beragama. Kerina agama-agama mengaku, Maka bas Undang-Undang Dasar pe jelas, atas rahmat Allah yang Maha Kuasa. Tina kerina masyarakat bangsa si nggeluh i bas tanah air Indonesia enda mengaku makana keleng ate Dibata, pemere Dibata i bas ndalani kegeluhen berbangsa dan bernegara. Jadi, ndai telu situasi ntah pe telu waktu ninta ndai, ya, banci sigambarken secara sederhana masa lampau enggo ilewati para pendahulunta, nenek moyangta, para pejuang, uga ia merenda berjuang. Em situasi si ituriken Musa i bas teks enda. Genduari masanta. Masanta masyarakat si nggeluh i bas tahun, ya, katakenlah lebe 2020 enda. Genduari kita nge enda, uga kita i bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata enda. Uga kita i bas mere dirinta itegu-tegu Dibata. Karna para pendahulunta enggo jelas kai si lakokenna enggo nyata, buktina banci sinanami kemerdekaan e bage ia. Genduari apa yang mau kita lakukan? Uga ninta. Jadi, tandana gegeh Tuhan negu-negu kita, negu-negu bangsanta, uga kita naksiken sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Nah, secara sederhana, megati sikataken mengisi kemerdekaan enda. Uga kita, kai karyanta, kai usahanta, kai perjuangenta, gelahna kemerdekaan e tetap merdeka. Dan cikak kemerdekaan enda pe lanai ternanami ma bage. Megati sikataken, ya, tempang enda merdeka, lang labo merdeka, melala situriken bukti-buktina megati i bas masyarakatta. E maka lit kalak si merasa kadang-kadang enggan untuk muat bagin i bas pembangunan bangsa enda, alu piga-piga alasen-alasen. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah renungenta paksa enda, ibabai kita uga kita mere dirinta itegu-tegu Dibata guna ngenanami kemerdekaan e, guna mengisi, ikut berjuang mengisi kemerdekaan e alu mere karya yang luar biasa. Ya, situasi COVID-19 enda mungkin agak mengurangi keriahen, ya, semarak. Memang bendera-bendera enggo melala terpasang. Mungkin si biasana genduari enggo sibegi drum band ras si debanna, enda lang. Mungkin tu 17 Agustus pe langa sieteh uga kari bentukna, mungkin upacara saja atau bagaimana, tapi arah PJJ berngi enda iajuk kita. Karna sedekah enda agak kurang kita si ikut beribadah i bas 17 Agustus, marilah, tahun enda, enda kesempatan man banta, arah COVID-19 enda. Kerina kita banci ngerayaken kemerdekaan i bas kebaktinta. Janah nggejapken seh wari enda Dibata negu-negu kita. Seh wari enda Dibata negu-negu bangsana. Janah rikutken padan Dibata ndai naruhken ku tanehndu si badia nina, kita yakin percaya sampai akhir zaman, seh ujung geluhta, bangsa enda tetap bersatu. NKRI harga mati, ninta terus mo bage. Bangsa enda tetap ipersada Dibata. Em arapenta, em sura-suranta. Jadi, mempersingeti kita perayaan HUT RI si 75 tahun, tahun enda, enda jadi sada kesempatan untuk bersyukur kepada Tuhan, karna kin ndai Musa nehken ende-enden pujin, kita pe nehken puji-pujin arah beribadah, nehken puji-pujin arah berkarya sesuai dengan yang Tuhan harapkan, ikut mengisi pembangunan bangsa enda, janah mengurangi erbage-bage perbahanen, tindaken-tindaken alu njagai dirinta lanai tertaban. Karna bas buku PJJ ta jelas ikataken, kai-kai saja si naban kita i bas jaman si genduari enda. Maka bas diskusi ibabai kita, bas diskusi ibabai kita, sada dalam konteks berbangsa bernegara, sada dalam konteks erjabu i bas jabunta masing-masing. Sebab kai pe ningen secara umum, aksi e lit i bas jabunta masing-masing, i bas perpulungen jabu-jabu. Bengket kita ku diskusi. Kuga penggejapenta kerna penegu-negu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negaranta? Anu penggejapen ningen pasti, ya, secara umum biasana la seri penggejapen, ma bage? La seri penggejapen. Pasti lit beda-bedana. Lit deba ngatakenca banci saja, ya, enggo merdeka, anakin orang tuanta, aku kuinget marenda lit Saitun ngerana bagenda nina, anak kami marenda, sira sajalah lit kari kenca merdeka enda enggo puji Tuhan nina, ma bage. Jadi penggejapen orang tuanta si Saitun, pernah kubegi tah piga ngenca mungkin si nggejapken se, ya sira saja lit akapna enggo luar biasa. Tapi untuk sebagian masyarakat, sebagian orang, tah pe ngawan perpulungenta, lebih asa se. Mungkin asa si genduari pe melala denga mungkin tuntuten-tuntuten. Tapi i bas enda kuga penggejapenta penegu-negu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negaranta. Ya, tentuna selaku orang yang beriman, selaku kalak si tek gejapken bahwa geluhta enda ipasu-pasu Dibata, pasti bangsa negaranta enda pe sigejap ipasu-pasu Dibata. Dibata mereken kemerdekaan. Jadi, erti merdeka enda jelas bahwasanya sada penggejapen makana kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa, hak ajasi manusia. Artina Dibata berpihak kepada kebenaran, Dibata berpihak kepada kenyamanan, tapi kesejahteraan hidup, maka Dibata alu carana, alu karyana tetap memotivasi ntah pe mpengasup orang percaya, warga gereja, jadi pasu-pasu. Lang megati ana si oge pustaka, megati kak si akap bahwa Tuhan berpihak kepada Israel. Dibata, Israel anak emasna, anak istimewa. Ya, Israel adalah bangsa pilihan Dibata. Tapi la ngatakenca, lepak bangsa enda ikapit-kapitina lang. Ana si teh sejarahna, si inget dikune lepak bangsa enda ihukumna. Dibata pe berpihak kepada bangsa-bangsa si deban, si dikune bujur ia. Em perlu sigejapken makana Tuhan tetap negu-negu setiap bangsa, setiap manusia si mere dirina guna ipake Dibata nehken kebenaran Dibata, keleng ate Dibata, keadilen Dibata i tengah-tengah doni enda. Janah tandana bangsata enda itegu-tegu Dibata, mari sigejapken i bas perdalanen bangsa negara Indonesia enda 75 tahun. Enda enggo sisingetken. Uga dinamika kegeluhen bangsa enda, uga perpolitikenna, uga perekonomianna, uga pertahanenna, uga relasi sosial i bas masyarakat Indonesia enda. Melala kal hal-hal si banci erbahan bangsanta la utuh. Tapi seh asa genduari, kita imani, kita yakin percaya, Negara Kesatuan Republik Indonesia tetap utuh. Ise si mpersadasa, amin berbagai-bagai agama si lit i bas Indonesia enda, kerina yang berketuhanan, tek bangsa enda akan tetap berjalan dengan arak-arakan sampai akhir zaman. Em si gejapken min i bas kegeluhenta. Janah kita merasa kita adalah bagian dari bangsa ras negara enda, seh maka kita nggejapken si enda dingen lit siakap andilta, nggit kita muat bagin guna kemerdekaan bangsa si seutuhna. Enda secara bersama bangsa Indonesia, secara keluarga, secara jabu, secara pribadi. Ajukna kita niksiki, siksiki ningen tandai banta, ma bage, ana niksiki ningen e. Mari sitandai banta, sitandai jabunta. Kai-kai saja si megati naban kita i bas jaman enda. Kai kak si megati naban kita, ya. I bas jabu. Anakin keluarga ndai ningen Mamre ras Moria. Tah kadang-kadang Moria enda pe langa bo akapna merdeka i bas jabu enda. Ma banci saja, langa akapna merdeka, engkai tetap denga. Kai si nabansa? Mungkin hal-hal sepele. La akapna bebas ia, bebas si bertanggung jawab ia. Bage pe Mamre. Banci akapna tertaban ia. Maka sitik megati ana ngerana kita kerna tertaban ningen e la merdeka ningen e, contohna kekerasan dalam rumah tangga bagem kira-kira. Pernah kang Mamre katakenna, akap rusur si Moria si diberu enda si mengalami kekerasan dalam rumah tangga, Pendeta, kami Mamre enda pe megati jadi korban enda, nina ka. Dikune lit penggejapen si bage, langa kap merdeka e. Langa kap merdeka e. Mungkin anak pe bage, anak-anak tengah jabu. Merasa tertekan ia, tertindas. Ape ka dengan situasi COVID enda anak-anak erlajar rumah nari. Kemampuan orang tua untuk menjadi guru pendamping la kerina mampu. Seh maka anak-anak banci saja tertekan, langa merdeka. Di 75 tahun Indonesia Raya merdeka, Indonesia enda merdeka, dengan situasi COVID enda, kerina merasa tertekan. Banci saja langa iakap merdeka, bage kap ndu. Hanya contoh. Mari sigejap-gejapken, mungkin berbeda penggejapenta, berbeda pengalamenta kerna si enda. Rikutken situasi zaman enda. Anak kin la sitik anak-anakta tertaban pinakit sosial. Perkembangan IT enda ma bage. Kadang-kadang lit kap enggo, IT enda pe enggo banci kap naban kita. Lanai kita bebas, lanai kita merdeka untuk beraktivitas. Saja si mengungkung kita. Anak kin anak-anak ndai enggo game dari pagi sampai sore. Tambah ka mungkin umpamana. Labo rahasia nari ningen tah enggo jadi rahasia umum. Mungkin lit si enggo kecandun narkoba. Enggo tertaban ia, lanai ia banci pulah. Perjudian, erbage pinakit-pinakit si erbahanca la kita bebas nari berekspresi kerna dirinta, kerna keluarganta ras si debanna. Banci situasi-situasi si berbeda-beda, banci pinakit enggo naban kita, lanai siakap kita kalak si bebas berekspresi. Jadi kai si bahan maka banci pulah? Si pertama kata kuncina, em kap rikutken temanta. Dibata negu-negu bangsana, nina bas temanta, Dibata si negu-negu kita. Nggit kita ipulahi Dibata. Anak kin ndai korban kekerasan dalam rumah tangga, mari, radu ras kita mulahi dirinta, berjuang, berusaha untuk memerdekakan, untuk membahagiakan isi jabunta. Mamre membahagiakan si Moria, Moria membahagiakan si Mamre, rikutken ras anak-anak. Dikune lit pinakit si ndenden, tah pinakit sosial, tah narkoba ras debanna, mari sama-sama berjuang untuk membebaskan, mulahi, nambari, ola mela, ola mbiar, tanggung jawab bersama selaku masyarakat, selaku warga negara Indonesia enda. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, perpulungen kerinana, khususna serunggun Ketaren enda, mata kalak Israel dan mata imannya sudah melihat Dibata luar biasa, Allahku luar biasa. E maka igejapna Dibata me si negu-negu ia seh ku tujun. Mari, mata kinitekenta ngidah Dibata luar biasa berkarya dalam hidup kita. Adina kin tantangen mbarenda penjajah, genduari, ya, COVID-19, tapi la nguraki semangat dingen kinitekenta. Kita yakin percaya Dibata si negu kita. I bas kelemahenta ipegegehina kita. I bas menam-menam lalar kita ntah dalan ku jah ku je, iarahkenna kita, sebab Ia njemak tanta. Si bere dirinta, si bere jabunta, rikutken ras anak-anakta Moria, Mamre, Saitun, anakta Permata, anakta KKR. Mari, memberi diri bersama-sama, tangan kita untuk Tuhan tuntun ndalani wari-wari geluhta. La sieteh kai si jadi di depan untuk hari esok, tapi kita yakin percaya ada tangan Tuhan yang membimbing dan menuntun kita. Selamat berjalan di hari esok. Kemerdekaan enggo bereken Dibata, mari sinanami dingen sipegejap-gejapken e. Dibata si masu-masu katana, si masu-masu kita kerina, sehat-sehat mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur, kita si enggo mereken alu tangkas kerna kata Dibata si man ateta sekalenda. E maka, i bas diskusi pe ndai kuakap lit pendetata, tapi labo kuakap lit salahna, kuakap Nina bagenda, "Uga nge pengejapenta kerna permulagu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negaranta. Sipeduaken, siksiki-sikilah i bas dirinta ras jabunta, kai-kai saja si megati naban kita i bas jaman enda, kai si bahan maka banci pulah, tentuna arah dua penungkunen enda, enda mengarah kerna kepribadianta, jabunta. Alu penungkunen si dua enda, maka mari senina turang, kerina kita ngalo perpulungen GBKP Runggun Ketaren, sektor 1 sampe 30, mari sipusur-pusur i bas kuta, i bas jabu-jabunta, terjenca pengejapenta, ras mari sisiksiki uga dirinta ngisi kemerdekaan enda. Uga dirinta, jabunta, pribadinta, kai enggo siban nandangi negara enda. Enda me si kubangesi bas perpulungenta sekalak-sekalak, Tuhan si masu-masu, tentuna mungkin lit denga tambahenna ibereken kami kesempaten man kam, pendeta kami. Ya. Rikutken aksi enda mungkin sitik bage. Aksi enda banci secara pribadi dengan konteks COVID si genduari enda. Kai nge banci siban? Kebersihan rumah, gereja, kuta, kota, sekolah, kantor, kegiatan nonton film, ziarah ku makam pahlawan, me bage. Maka adina piga-piga waktu si enggo lepas, anak kuta biasa nge membersihken kuta, ntah membersihken tempat-tempat umum ras si deban-si debanna. Enda iarapken kari sebagai tanda kita merasakan sukacita yang luar biasa enda, i bas HUT si pe-75-ken enda. Mari, perjabulah min kita, sibuat kai si banci silakoken. Ana kin ziarah ku makam pahlawan, ntah lit orang tuanta, ntah si inget marenda, orang-orang tertentu si bas makam pahlawan, banci sitaruhken bunga, e nari nge ngenca banci tandana, ma bage tandana, mengucap terima kasih man para pendahulu. Ana mengikuti HUT RI ningen kari, mungkin upacara ras si debanna, mungkin situasita si genduari, ya, mungkin langa banci, tapi silang-langna benderanta lah gia sipasang. Benderanta lah gia sipasang. Sebagian memang enggo siidah melala bendera, mungkin sebagian langa ka piga bendera ndai. E ka lah gia baginta. Sipajekken benderanta, tandana kita ikut merayakan dan mengucap syukur man Dibata i bas penugu-nugu Dibata bangsa enda seh 75 tahun. Dan kita percaya angka dari 75 tahun e akan bertambah, 76, 77, 78, enda erkiteken penugu-nugu Dibata. Em sitik nari, bujur. Ya, bujur kita pendeta, si enggo mereken kesimpulen bas diskusi enda. Sipasana kita mereken persembahen man Tuhan. I bas kita mereken persembahenta, mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 202. Ernalem gelah man Yesusku, la ukur tendingku. Endesken geluhndu baNa, keleng ateNa bandu. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesus. Mari kekelengen Tuhan, persada totonta ras kita ertoto. Puji-pujin man bandu saja, Tuhan. Kam Dibata, si enggo nepa doni ras isina, si mereken kegeluhen man kami, manusia si tepandu. Kam mereken kemerdekaan man tep-tep jelma si enggo itepandu. E maka, ngataken bujur kami, khususna bangsa ras negara kami Indonesia, si enggo iberendu merdeka 75 tahun dekahna. Selaku kalak si erkiniteken, kami perpulungen Tuhan, warga GBKP, khususna i bas runggun Ketaren enda, ngataken bujur man Tuhan i bas penegu-negundu bangsa negara kami. Banci kami nggeluh alu dame i bas bangsa negara kami enda, tanah air kami enda. Sebab tek kami, Kam me si masu-masu pemimpin-pemimpin kami, mereken kepentaren kebijaken i bas kerina keputusen-keputusen si bahanna. E maka mindo kami, Tuhan, tetap pasu-pasundu pemimpin-pemimpin negara kami, presiden, gubernur, bupati, camat, seh ku lurah, ntah pe kepala desa ingan kami tading. Alu bage, igejap kami tangkas kuasa Tuhan masu-masu pemimpin kami, seh maka kami selaku rakyat, warga negara, nggeluh alu dame, malem ate kami. Ertoto kami i bas berngi enda kerna kegeluhen ngawan perpulungen Tuhan. Tek kami, kuh pasu-pasundu man kami, Tuhan. Amin bage, la sitik tantangen perbeben si ihadapi kami. Subuk i bas jabu, i bas pendidiken anak-anak kami, i bas ekonomi, khususna i bas situasi COVID-19 i bas paksa enda, melala keterbatasen-keterbatasen kami. Tapi tek kami, Tuhan, mereken kepentaren man kami. I ja iberendu kepentaren man si ngasup erbahan teknologi, seh maka i bas situasi si bagenda pe banci kami tetap ersada i bas keleng ate Tuhan, i bas jabu kami sekalak-sekalak nari arah media virtual enda. Pasu-pasundu kerina kami, Tuhan, khususna berngi enda, perpulungen PJJ 12, i ja radu ras kami i jenda, mbabai PJJ enda. Pasu-pasu Kam kerina serayandu, pasu-pasu Kam jabu-jabuna, ras kami kerina si ikut muat bagin i bas pelayanan berngi enda. Tek kami, Tuhan si ngelipat gandaken talenta-talenta si lit i bas kami, guna terus ipake kami guna muji nembah Kam, Tuhan. Khusus kami ertoto kerna kerina serayandu serunggun enda, pertua diaken, bage pe pendeta kami, pasu-pasu tetap gelah banci ngelai perpulungen Tuhan, ngelai Tuhan alu dem keleng ate. Khusus kami ertoto kekelengenndu serayandu pertua Bapa Noah Sembiring. Tuhan, amin radu ras kami i jenda, tapi daging kulana kurang sehat. Tapi tek kami, ertambah-tambah kesehatenna, Kam si masu-masusa. Rikutken kerina ngawan perpulungen Tuhan, la teh kami uga kecibalna, tapi tek kami, si sakit Tuhan si pepalemsa, si mejuah-juah sehat kami, banci kami jadi pasu-pasu, la saja i bas jabu kami, masyarakat kami, tapi i bas bangsa negara kami enda. O Tuhan Dibata, i bas keriahen ukur kami berngi enda, ibaba kami persembahan pengataken bujur. Arapen kami ngena ate Tuhan si baba kami enda, alokenndu Tuhan si tading i bas kami. Pasu-pasundu gelah banci arah e pe ikelengi kami geluh kami, jabu kami, dingen kalak si deban. Ertambah-tambah pasu-pasundu arah masu-masu kerina pendahin-pendahin kami. Subuk si ku kantor, si berusaha, si wirausaha, bage pe si ku juma. Tuhan, kai pe aktivitas kami, dahin kami, tek kami, ipasu-pasundu mejuah-juah semangat kami berkreativitas, arah e maler pasu-pasu Tuhan, aloken kami rejeki. Dingen ajarindu kami ngelolasa kerinana. Ajari Kam gerejandu lako makeken persembahan enda. Khusus kami ertoto pergumulen kami, khususna i Tanah Karo, Sumatera Utara. Selain COVID-19 enda, i bas piga-piga waktu si enggo lepas, Tuhan, bencana erkiteken erupsi Sinabung enggo ka reh. Tuhan, petetap Kam ukur kami. Tek kami, kerina kejadin-kejadin enda la engkurangi keleng ate Tuhan man kami kerinana. Erpengendes kami man Tuhan, perkuah atendu Tuhan iarapken kami. khususna teman-teman kami i ture-ture Deleng Sinabung. Kam Tuhan petetap ukurna i bas kebiaren, i bas erupsi enda. Ajarindu sada ras si debanna saling menopang, saling menguatkan. Sampatindu kami, Tuhan, sampatindu kami, Tuhan. Ertoto pe kami i bas berngi enda, i bas istirahat kami, badah ban mata kami tunduh, i bas wari si pepagi bedakkenndu kami, ngumputi kerina dahin-dahin kami, aktivitas kami. Janah bahanlah, Tuhan, perayaan ulang tahun Republik Indonesia tahun enda jadi sada kesempaten man kami tole ngidah belinna keleng ate Tuhan, kesetian Tuhan, gegeh kuasa Tuhan, erpengendes kami man bandu saja. Bujur Dibata kami, bujur Kam Tuhan si enggo masu-masu bangsa negara kami. Terpuji Kam genduari seh rasa lalap, enda me pertoton, persembahen kami, ibaba kami, i bas sada gelar Tuhan Jesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Erlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bujur man banta kerina, i bas kekurangen keterbatasen kami, Tuhan si mpuhisa, janah momo man banta PJJ sektor 1 seh calon sektor 30, guna hari Rabu berikutnya, si jadi tuan rumah PJJ sektor 10. Sikap kami